and I'm from Kadavu. And Mirchi FM, it's hot. Mirchi FM, it's hot. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Mai vakadeitaki na imatai ni mate ena noda vanua ena yabaki oqo, ena vuku ni mate oqo na mini manu. Oqo na veika e vakadeitaka na minisita ni bula, Vuniwai Ifereimi Waqainabete, ki na FBC News nikua. Tukuna o Vuniwai Waqainabete ni mai leqa na lewe ni vanua oqo ena valenibula levu mai Lautoka, ka dua tale e curu bibi tiko ena gauna oqo. E kuria ni rui bibi kina vei keda meda qaqarauni ena vuku ni mate oqo na mini manu. Tukuna na Minisitiri ni Veika Tu Wavoliti Keda ni dua na dredre levu e sotavi tiko ena gauna oqo, sa i koya na kena vakau tiko ki veiyasai vuravura na veika bula eso e kilai tani kina na noda vanua. Oqo e vuna na kena sa cakacaka tiko vakaukauwa na minisitiri kei na tabana ni curu vanua, oqo ena kena raici me vakawabokotaki na cakacaka vakailoa oqo. E kuria na minisitiri ni oqo e dua na tikina e ratou sa vakayacora kina na veivesu ena vica na yabaki sa oti. Na veidredre eso e sotavi ena yabaki sa oti e mai yali, salamuria tiko ga na nodra raica na itubutubu na marau ena matadra na dui luvedra ena nodra sa lesu ki vuli nikua. Ena nodra vosa tiko ki na FBC News, eso era vakaraitaka ni dina ni levu na ilavo era vakayagataka ena yabaki oqo era marautaka ga ni ra sa lesu tale ki vuli na gone. Eso era tukuna ni ra vakacegu ni ra raica na marau ena mataka edaidai ka duidui duadua mai na veimataka sa sivi. Ki na qito, na sotasota ni Uprising Sevens ena yabaki oqo ena vakamuria sara ga na ituvatuva mai na World Sevens Series. Tukuna na ivakalesilesi ni sotasota Ropate Kauvesi ni oqo ena vakatovolei tale ga kina na veitimi ena noda vanua. Oqo tale ga e dua na gauna era na vakarautaki kina na noda matatimi ena vuku ni sotasota levu ni Olympics. Ena vakayacori na sotasota oqo ena ika29 kei na ika30 ni siga ni vula oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Hi, I'm Ini from Rakiraki. I love Gold FM, only the classic hits. Gold FM, only the classic hits.